Cek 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 main cak. Keyboard dulu aja. Kuatin situ cak, kuat kuat naikin. Ini jangan terlalu tinggi. Cek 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 main cak. Kuatin situ cak, kuat kuat naikin. Yesus dengan
Hurian na hinaholongan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus, Ama nami, Ina nami, hahanggi ng pinaribot, naipukaw tama ibadah partangyangata di bagasan sa Darion, melalui live streaming. Tapasada jala tapahohom marohata, masuk mahita, martangyang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 216 ayat sada dohot ayat 2. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Parangehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehen parbue, marhite-hite salhut ulaw na denggan, oloy hamu ma Jehovah marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona, marhite-hite olop-olop, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata aman nami para si roha na sumurung, sa itogihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami haporsyaon na sitong, asa holan hosabing haposan nami, unang loas huriam marhaposan tu akan na di hasyanganon, ay holan hodo haposan dohot haporusan, say asi maroham, patuduhon tu hami dalan tu hatuaon, asa jupang hami asi ni roham nagodangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Hudul mahamu.
Hatani debata di pertangyangat di sadarion, iman nagabeja mita godang di permingguota naro, iman na dienet sian Yohanes ualu ayat 30 saat ro di ayat 36. Tajahama marsikat sorin. Asa dinama katahoni ibana, torok magabe porsea di ibana. Ngilina Yesus matu aka Yahudi, naung gabe porsea di ibana, molomian hamu di bagasan hataku, sitong mahamu siseaku. Dungi tadaunmu mana sitongi, jala paluaon ni nasitongi mahamu. Jadi dia lusi nasida ma ibana, nin nama, pinopar ni si Abraham dohami, dang dunghami mangadop di halak, buasa dohonomu, paluahon mahamu. Dungi dirok Yesus ma mangalusi, natutu situtu do nahudokon tuhamu, hatoban ni dosa don ganup na mangulahon dosa. Dada toktong hot di bagas anggo hatoban, anak ni ido siti toktong. Molo di palua anaki hamu, na malua situtu mahamu. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amin. Amin. Tapuji tu hatta sian buku Eden nomor 120 lalu ayat 1 dohot ayat 2. Asini roha madihamu, dok dame nasihat debata ama, dok sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatan itu hata, matra surat di 2 Musa bidu 4 ayat 10 lalu rodi ayat 20 tolu. Songonon madi dok disi. Dungi lahoma si Musa mulak tu si Jetro si matuane didok matu ibana. Waluas ma'au lau asa mulak au tuhanggiku akan di Mesir. Asa huida manang na mangolu do penasida. Dungini na si Jetro ma tu si Musa lahoma homar dame-dame. Dungini na Jehovah ma tu si Musa di Midian. Lahoma homulak tu Mesir, enu ngamati sudi halak akan atumahi hosam. Jadi di bon si Musa ma jolmana dohot akka anakna,
jala dipahudul nasida tu halode asa mulak tu tano Mesir. Ditiup si Musa hutuk ni debata di bagasa tanganna. Dungi ninna Jehovah Musa tu ibana. Ingot ma dihamumulakmu tu tano Mesir patu pahon duhut halongangan. Di jolo ni Raja Firaun akan au pasaha tu tanganmu. Alayang go au patakangok kumarohana asa unang di luas bangsoi lau. Dungi dohonomo ma tu Raja Firaun. Sono dohatani Jehovah anakku syahado Israel. Alai hataku tuho loas ma anakku lau asa diuloi au. Molo tung maju ho mangaluas ibana idama sai bunuoku do anak buha bajum ido sahakna. Hurian itu hatta adong dosa ada upamani Yesus tarengok tu nama holong ni rohon ima sahalak nama rutang gudang alai aladang tolap ibana manggarar utang nai say mangelek mibana tutuan non alai alani asini rohani tuan non saya mau tang nai alai dung mula ibana marlas ni roha ditagi ibana mengutang ni halak nama say mek donyan metian molo dibadiko tu utang ni ibana alai dipoki ibana do dipaksa ibana do diparsipal ibana do nama utang tu ibana alani ko bayaron na do gararon na do utang na ido na dipikiran na sekilas sama nginang dang adong hadumuan ni nama satu ibana do nabi nena tu halak secara pribadi molo burju au tu halak burju atau sasa halak sebenarnya dang adong hubungan ni iko burju ibana tuau emolona burju tu sudah halak emolona juga di ibana tetap dujukati itu mungkin logika berpikirna sederhana contoh tidak danak molo burju hita tidak danak belum tentu tiruonna ngatabaini oro donya di rohana itong nasaut hita burju HP ibana makulit odora na jot mungkin terjadi burju tu hatuau hubungan naro burju tu halakau berarti Tuhan mana burju si anggau asing do dalakku ido molo prinsip dasarna mungkin alai ala na porsia do hita ala partuhat do hita molo burju halak tu hita adong dua na perjolo memang na mangulon haburjon na dibana na paduahon na mangajari rotong ibana asa burju hita. Jadi ekajol mana makilalan haburjuon sebetulnya ku burju do parangulan na. Sadia godang haburjuon na ni hilale ibana gebe diojar do rohana maddo moliate do mangulahon. Alani do hita gebala Kristen sedia jar hoddo ingot ma akanang dibah debata tu nguluta saluhu nai mangojar hita mangajar hita lau maulahun nadinggan. Cara kita berbuat baik, cara kita bersyukur bukan sesuatu yang akan kita terima, tetapi sesuatu yang sudah kita terima. Aka hahi pason, aka gogo, aka pasu-pasu, aka haci ni roh alas ni roh saluhunai, pabehinan di batadoi, omma dasar tamadok moliat itu di bata tadok koma Tuhan moliate ma diramoti hodo. Alani HP molo nunga di patudu di bata akalas ni roha tu hita akana dinggan tong do namar sur tu hitai hita pe iko burjudo tu saluhut halak molo tabereng trupu ta di borngino namanginang tiki nama saon hala Israel adong 30 bahkan ratusan tahun nasida di Mesir dung mate masih Yusuf dung mate ma aka bangsa Israel akana manada marang nadita de si Firaun dung margati si Firaun Firaun baru gebe masa do kana hasi itu nasida alalam godang lam torop bangsa Israelon ala di hapur suhon na di hilala nasida dang alani dosa dang alani hajatan di bangsa Israel alai
na adong do tahini halak Mesir rohani halak Mesir madokon lam torok manongan hal Israelon. Di hapor suhonon saya martangiang do halak Israel jala tangiang naodo di pasa di bata tusi Musa na nidok ni bata nunga saha tuau anggu ni bangsoki nunga hubegebe suara nasida alani palua ma bangsoi nina di bata tusi Musa molo tabereng Muse dada holan na masa di Mesiron akan na porsuk nen hilan ni bangsa Israel gudang di Babel pe akan na porsuk doon aledong dosa ada hasarupan na kesamaannya bahwa semua bangsa itu tetap berdoa dan doa mereka menjadi sumber keselamatan. Di bagasan hapur suhonom mana martang yang ini sih disuruh debatama si Musa. Tuhan bisa melaksanakan pembebasan melalui Musa, melalui Kores, melalui siapapun. Na boleh honon ni debata do haluaun tu manang ICP, jala marhite ICP. Tuhan bisa mendatangkan kebebasan kepada semua orang dan siapapun bisa Tuhan pakai sebagai pelaku kebebasan ini. Ise maharosi Musa manginang ubahin nasi Musa disuruh debata. Dang alani gugu na isuna gugu si Musa. So napistar si Musa dang malomak katai. Poso di bana so padokna. Ido na dok di bana di keluaran tuli itu dibata. Na poso do piau Tuhan. Aku tidak pintar berbicara. Aku tidak pintar banyak hal. Alero di bata mendokon. Atong bay masih haru dongamu. Asa dong madonganiho. Melihat dari kemampuan itu Tuhan juga melihat bahwa Musa juga tidak pintar. Tetapi mengapa Tuhan mengutus Musa? Mengapa bukan orang lain yang mungkin jauh lebih hebat dari Musa? Mula-mula kita sautik tupudi karena memang Musa memiliki jiwa pembebasan. Adong rohana dinggad di bana tungpe dang sikop rohanai. Molo ta ingot hati hade Mesir do bana nabi nereng ni bana dia tuhi halak Mesir, halak Ibrani, halak Israel sogodo rohana. Dan gabi Mekke libana tungpe nama sa pangatusyon ni bana halak Mesir di bana diajari di Mesir di bana alai makuling do mudar nama mereng netukan nai halak Israeli alai gabi di bali bana ma ima parlau ni bana adong do roha melayani roha mengulah na dinggad di si Musa ido nabi nereng ni debata tung pedang pistar ibana tung peposo ibana tung pedang gogo ibana alai akan naolo do disuruh debata akan mangalehon rohana di ujung na pe di pasiko debata do pakubasion na dabang day nang nahina holongan mengulau sada pakubasion melakukan satu pelayanan. Kalau kita berkata Tuhan aku tidak pintar, aku masih muda, aku tidak pintar berbicara, Tuhan juga tahu kok. Tuhan tahu bahwa kita itu terbatas dalam segala hal. Tuhan tahu bahwa kita memiliki banyak kekurangan dalam segala bidang. Tetapi selama kita masih punya hati untuk melayani, untuk melakukan satu pekerjaan, di saat itulah Tuhan akan menyempurnakan dan melengkapinya. Molo pedang malo hita di baga sasada bidang, ale molodong do roha di hita, setar pasu-pasu do akan nataula. Alani hape yang manginang molo tabereng muruk ni debata di ujung natu si Musa, ala horan hahurangan na di bereng ibana. Ito ke debata do. Hodo suruhku. Unang ito koko ala na poso, ala nang malo makatai. Pakubasyo na manginang molo pedi adong hurang pabehinata, akahurangata di hapistaran manang parbinotoan, alai na marguar parsuro ni debata. Ikon sien suderoha do. Ikon sien nasaroha nasa pikiran, nasa ate-ate. Jala odo manginang nataberan to si Musa. So nahudok ko di jamita, piga-piga bulan nasalpu, ngolu ni si Musa, kola tabagi tolu do. Tabagi tolu. Na parjolo, 40 tahun di bana di Mesir. Na paduahon, 40 tahun di bana di Midian. Na patuluhon, 40 tahun di bana di padang gurun. Jala mate di sini di bana. Itulah
keseriusan Musa dalam melakukan tugasnya. Apakah dia kurang pintar? Ya betul dia kurang pintar. Apakah dia kurang hebat? Ya betul. Tetapi dengan hatinya yang sempurna, dia bisa menuntun bangsa itu sampai ke perbatasan Sungai Yordan. Dabang dainang, molotabereng, pembebasan Tuhan ini, kalau memang kemerdekaan itu berasal dari Tuhan, jujur kita katakan berarti bangsa Israel itu dibebaskan Tuhan punya tujuan. Kalau pembebasan itu berasal dari Tuhan, maka pembebasan itu punya tujuan. Bukan berarti karena bangsa Israel dibebaskan dari Mesir, itu berarti sekarang mereka bebas melakukan apapun. Tidak. Molo nunga malua bangsoi, palua manasida asanggiat mulak nasida manoba di batana. Kembali kepada Tuhannya beribadah. Tujuan pembebasan itu adalah untuk beribadah, untuk melakukan hal yang baik. Asa unang adong di rohani akka bangsa Israel, nunga malua hami, berarti sonari bebas mahami. Manang ahalo moni rohanami. Odo tong namasa di panopauni. Tuhan memberikan kebebasan kepada Adam dan Hawa, tetapi bukan berarti kebebasannya itu kebebasan yang sesuka hati, tetapi kebebasan yang teratur, kebebasan melakukan hal yang terbaik. Alani HP molo tajah anak nutrupukon di dokos songonon di ayat 20 sadai. Dung disuruh dibatasi Musa, inna dibata. Allah yang guau patakangok kumarohana asa unang di luas bangsoi lau. Tetapi aku mengeraskan hatinya sehingga ia tidak membiarkan bangsa itu pergi. Di satu sisi Tuhan menyuruh Musa untuk membebaskan bangsa Israel. Tetapi di sisi yang lain Tuhan berkata bahwa Tuhan akan mengeraskan hati Firaun. Sebenarnya Tuhan mau ngapain? Mengapa Tuhan keraskan hati Firaun dan Tuhan menyuruh Musa? Mengapa Tuhan tidak berkata aku akan melembutkan hati Firaun supaya bangsa itu diberikan dengan cepat keluar? Ini sepertinya ada yang aneh, ada rencana yang berbeda. Ternyata pembebasan dalam kitab Keluaran, kisah Mesir ini bukan hanya membebaskan bangsa Israel, tetapi membebaskan bangsa Mesir. Dung dipajogal di bata rohani si Firaun, sedipatakkan rohana di besi Musa tukok nege bi ulok rosi Firaun bahami pe boydo. Dung dibain ai gebi mudar bahami pe boydo. Lam dipajogal ibana rohana, lam dipatudu ibana hapis taranna, disima lam tarida di joloni bangsoi. Ternyata dang marlapatak kepe huasoni si Firaunon. Oholan tulah patuluho penunga tudu ibana dang tolap ibana. Alesi dijugul hodo satu tulah pasapuluhon pajugul rohana gabi dinahlak misirima. Ternyata HP nggak salah hita selilingon. Ai holas si Firaunodo mengerajai hita mengatur hita. Esai huripu do nunga jago HP Tuhan ni si Firaunon. Hola tulah parjolo tulah padua hope ngatalu ibana. Tujuannya adalah menyadarkan orang Mesir bahwa Tuhan yang benar adalah Tuhan orang Israel. Dada datunai nasitong. Tuhan ingin menyelamatkan bangsa Israel, tetapi Tuhan juga ingin menyelamatkan orang Mesir dengan cara menaklukkan Firaun tersebut. Alanido HP danga dong sakap ni debata. Sakap ni debata di sakap itu sada bangsa ulah pamateo sada bangsa dang. Marroha debata buhama asa palua ho bangsoi. Alai memang molo sotar palua be bangsoi Tuhan ipe ida nama di pasobo. Alani HP yang manginang cara Tuhan ini memang berbeda. Sepertinya tidak masuk akal, tetapi itulah cara Tuhan yang mulia. Ikom malua do sude bangsoi. Dabang dainang nahina holongan, molotajaha di Babylon ada berbagai macam atau jenis perbudakan yang terjadi. Perbudakan yang terjadi di Mesir ini hanya satu contoh dari sekian banyak perbudakan. Nah parjolo, tarakoma jolo perbudakan karena peperangan. Imana masa di Babel. Nah paduahon perbudakan ala na dituhor. Artinya ba hatuban mi sasahalak kutuhor me hatuban mi
asadong hatobakku. Bodo songon na masa di Bibeli. Na paduahon, na patuluhon, ala seorang sadada danak, ale na toras na hatoban. Otomatis di bana hatoban. Na papaton, ala dang ala marjujiaw, isarana, taluaw, boy do hatobakkun hubay gabigatina, o mabuan. Na mangihut, ala marutangaw, dang tola pemanggarar, babu emak, gelek kope, bay magabi hatuban. Na mangihut, ala kemauan sendiri. Ini cukup aneh. Ada kemauan sendiri. Seseorang memberikan diri budakan itu memang Tuhan izinkan terjadi. Inilah cara-cara bagi manusia menolong sesamanya. Bay mahogabi hatubaku, hulia komangan, kerejo hutua, hupasi kolahu gelengmi. Itu hal yang positif. Abraham juga memiliki banyak budak atau pembantu di rumahnya. Namun yang salah adalah ketika budak itu dianggap bukan manusia. Mulai kita rupanya adong do rana mar pembantu di Jabuta. Ada pembantu di rumah kita. Adong sakpamna. Adong do tukang masakna, tukang setrikana. Apakah menandakan bahwa karena dia pembantu harga dirinya lebih rendah dari kita? Oh tidak. Itulah yang Tuhan katakan kepada semua orang percaya, meskipun ada perbedaan pekerjaan, perbedaan tahta, perbedaan rezeki, tetapi harga diri di hadapan Tuhan itu sama. Hak keselamatan itu sama. Ordener jojo masa hatubani boy do adong alai. Maben hatuban gabenang mararga anggoon dang lomorohani debata. Molo taingo amanginang adong do di Alkitab pun istilah sabat, manang tahun sabat. 7 kali tahun sabat itu disebut dengan tahun Yobel. Molo nunga 40 tahun masuk ma tahun 50-on mana genorana tahun pembebasan tahun Yobel. Nasa hauma ipaulak. Aka hatoban dipaulak. Aka namarutang selesai utangna. Berbicara tentang sabat ini juga tertuang dalam hukum Taurat. Ingin menegaskan kepada manusia bahwa manusia itu bebas. Jangan dipengaruhi, jangan diperbudak oleh pekerjaannya. Jangan diperbudak oleh pencarian kehidupannya. Ala neng kareju ibana neng mamora ibana di perhatoban perkerejuan ne ibana sampai lupa ibana nama Tuhan. Ternyata ini sudah diantisipasi oleh Tuhan sejak zaman dahulu kala. Manusia itu butuh waktu untuk beristirahat, butuh waktu untuk beribadah, jangan diperbudak oleh pekerjaannya. Alani HP masuk manusia itu tuh zaman perjanjian baru. Ternyata kehadiran Yesus pun itu adalah pembebasan yang sangat besar. Di palua Yesus dohita siap pakukungan ni si bolis. Siap parhatobanon ni dosa ay nung mas seliling bangsoi di parhatobat dosa. Di bagas rohanay sude holan akatahitahina jahat. Ale ternyata menginang mulata mereng di nguluta dang hola makatai dosa na tinubus ni Yesus sampai hita. Ay masegudang do PHP akapar hatobanon na jonok do petu hita. Salah satu contoh parhatobanon ni si panganon adong do istilah kebutuhan alai kebutuhan dan ketergantungan. Ini sepertinya agak tipis, tetapi ini bisa terjadi. Si panganon au molo sotabus ikauna molo sotabu sayurna dang manganau. Molo sotabu si panganoni dang manganau. Ini makanan itu betul, selera itu ada. Tetapi kalau sudah keluar dari kita mengatakan kalau tidak enak, kalau tidak sesuai dengan seleraku, aku tidak makan. Ini berbahaya. Sederhana, tapi kita diperbudak oleh selera kita. Napa duahon, ima hedonisme atau kebahagiaan, pencapaian kebahagiaan. Mulubuinyan akan nahu pangidui ikut terpenuhi. Molorang dipenuhi suamiku pangiduaku, bolorang dipangidoi
ipenuhi istriku, pengiduakku, mangamuk maau. Sudi maolo, kosong kaki. Ini pencapaian yang diperbudak oleh keinginannya sendiri. Alani HP, rikodo, bodo mar pengiduan, alai unang pengiduan ini mengatur, menyiksa, nguluta. Napa tuluhon contoh sederhana, narkoba, sigaret. Sebetulnya narkoba itu ada aturannya dalam negara. Tetapi ketika kita sudah ketergantungan, ini sudah berbahaya. Bahasa dok sigaret sebetulnya agak gejang do mulu perdebatan taring tu sigareton. Alai masai hera do mulu hubereng adong saya pertangyangan olan amin inna mereka itu luar. Ngeneng marisa pau. Ini sepertinya sederhana tapi aneh juga. Berarti selama pertanyaan, selama minggu ibadah dari nadi rohana, sigaret nodo. Apalagi mulu sabil pertanyaan, apalagi sonade on live streaming, bodora sabil pertanyaan, sabil marisap. Bisa itu terjadi ketika seseorang itu diperbudak oleh keinginannya. Ini juga hal-hal yang sederhana. Ketika kita berbicara tentang dosa, tapi kita lupa banyak hal-hal kecil dalam kehidupan kita memperbudak diri kita. Namanghi muse teknologi molo-malo hita manginang. Inilah yang ditebus, yang diselesaikan oleh Yesus. Manusia sudah terlalu lama diperbudak oleh keinginan jahatnya. Najojotan roh akar rohana jahat, akar pikiran na jahat, asaladong prasolat di nguluna. Tetapi Tuhan melihat sudah terlalu lama manusia ini dikuasai oleh keinginan dagingnya, dikuasai oleh niat-niat yang tidak baik. Nungati kina jol maun ikom malua unang diparhatoban dosa, unang diparhatoban roha portibi alai tapalowas matuhani na mga rejehita ido di jamita hari minggu Tuhani mana mga rejehita asa malua hita unang sibolisi na mga rejei hita. Berbicara tentang dosa, menginang, mungkin kita bisa sedikit melenceng ke okultisme. Okultisme ini sedikit ini menarik ini. Boy do alani suguni rohak tu sasahalak, merdetu au, marsahi ibanu hubain. Itu harus kita akui, itu bisa terjadi. Alai dung diles sada tuau pangidona do 5. Pangidona do 6, pangidona do 10. Gabi ausa diri do lamdau tutuhani gabi di parhatu banau gabi marlomo-lomo si bulis itu alani yang manginang unang mata paluas si bulis mengerejehita ale tapaluas ma Kristusi mengerejehita di pasu-pasu roha pikiran nang ati-ateta. Kemerdekaan Indonesia juga kita imani sebagai pemberian Tuhan. Tuhan memberikan anugerah terbesar kepada bangsa kita di bulan Agustuson. Taingok donong merdeka bangsota. Tetapi kemerdekaan itu juga punya tujuan seperti kemerdekaan bangsa Israel tadi, bahwa yang namanya orang Kristen harus membebaskan, yang namanya gereja itu harus memerdekakan, yang namanya orang Kristen itu harus memberikan kebebasan kepada orang lain. Unang manyan gabe tabain akan asus apa lua homma. Tuhan memberkati. Kita berdoa. Debata Jehovah manami mau lihat Tuhan. Nunga di tengok kami hatami di pasu-pasu hodo kami Tuhan. Di pertanyaan nami di Boronginon. Nunga makilala kami di bagani asinor ham ragam di pasu-pasum Tuhan. Disungguli hodo kami Tuhan asan giat. Nama ngerajai rohanami. Mengerajai pikiran nami ateta nami Tuhan. Marroha haluok kami, marasini roha kami tu saluhut dongan nami. Pasu-pasu kami totong Tuhan. Nunga dilihat ko kemerdekaan negara nami Tuhan. Pasu-pasu ruas nurampe Tuhan. Nama dohoti partangyanganon nang akan dibagasan nasi dengan umar sadasana di bagasan parsahiton, di bagasan parkerejon parsikolan nang akaparuklian na asing Tuhan. Tuhan mana madongani mamasu-masu kami Tuhan. Asang giat madok moleati hami pasato diri hami tuho Tuhan mana madongani hami jalo matang yang namion di bagasan gorne nam Yesus Kristus matangnya kami tuho
Amin. Tapuji Tuhatas yang buku ede nomor 730 ayat 1 dohot ayat 2 dungyanon martangiang pangodianon. Tapasada marohatta martang yang mahita. Ali Tuhan debatan namin na mahabangso di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapon mardongan mauliate madipasat roh nami Tuhan tujulom dia pala di bornginom. Dia salah asidot holong ni roham namandungani hami umbain boy hami Tuhan roh tujulom apala di bornginon. Ali Tuhan Jehovah pandengan bahasa jala paris roha. Mengapala dibigi hami Tuhan hatam na biadiyai imana di pasat ina posom pasu-pasu mahatami Tuhan tuhami ganup asa marparubi Tuhan ningolunami asa terbaik kami Tuhan mangulahoni di bagasadami lasni roha suasoni Tuhan na posom na pasatoni tuhami be pasu-pasu manasida sulang solinang keluargana ali Tuhan Jehovah dengan bahasa jala paresi roha di botohoro Tuhan ragam ni parukilom namasa di bulusami apala di tikion ima Tuhan tarumubi namasa parsahiton di negara nami do di Portibion ima sahit kopit sapulusia tung apala mabir dohami Tuhan jala lomos rohanami alai Tuhan papos rohanami asa homa tutu namandongani jala namangunugudu hami asa sudi Tuhan dausian hami tarumubi Tuhan sian ruasmu huriam hakabibi bincarungon mulutung atong Tuhan sian ruasmi nama naon parsahitoni homa tutu nama sumasu nama pergoi nasida asa margugu nasida Tuhan di nama naon sahiti jala pasu-pasu aku obat napi nangan nasida suasoni sipanganat Tuhan asa marhaiti Tuhan obat napi nangan nasida doa kasih panganon hatop dihamalum di parsahiton siap pamatang nasida ali Tuhan Jehovah baru nami ditangyang nami ruasmi habgawi bincarong siad danang rodi na magodang pasu-pasu mahami Tuhan ganup asa malamat tempat balas ni rohanami Tuhan asa lam polin rohanami Tuhan dinala mamuji pasangapon guarmu nebediyai Tuhan masagudang dupi Tuhan nanang si Panginoon nami tuho alay homa tu Tuhan na tau na pasikoponi dingulu nami di botohodo Tuhan aha na perlu dingulu nami digijang sudi Tuhan di manusia sedo sa panglason nami asa taruli hami Tuhan di majalo pas-pasum di bagasan anak Tuhan Yesus Kristus matangnya kami Tuhan amin. Tapuji Tuhatas yang buku eden nomor 760 ayat 1 Huhud papungu pelean. Mulo Yesus nungan milas roha
tatangnya aku mapilat tamartang yang mahita. Ali di bata manamina di bono gijang, hodo harorani saluhu silul nunading gandok na solibasa na muliutus. Upasat hami mas sinelu hami tu hami bilan nami tuho. Sejalo megebu amna khusus di jolom. Paso-paso mejelar ramoti. Asa parah saya kami pilanon. Pati bulan raja mu di tengah-tengah nuhriam dok di portibion. Puhai marane marhiti itu todim. Asalam tadahami gurang ni selalu hami tu hami. Asalam gir-gir hama dok moliat itu ho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mahita martanging detangyang aliamanami. Aliamanami ni di bono gijang. Saya benar badia magwarmu. Saya Roma rajon. Saya saut malam roham di matang osona di bono gijang. Yang matu hami serun halua siapari. Saya sabun sanami sama panesanam. Indo saya ilungan mardu satu pangucunan. Palu mahamisan pangago. Ayo na puna rajaon. Do tagugoon. Rodia sangapon saliling-liling na. Amen. Sinironi tota Yesus Kristus. Dot holong nirohan di bata ama. Dohot parsaron itu diperubah dia mama dongani hamu saluhuna. Horas madihita saluhuna.